yori koligia kirokyo bujumbe ime bunge ya South Mugirango Muske Dennis Makoli Songo niganyari koba ngakwane kia abuna nigarachi kunganya kurose kia magia ODM na kosoa kia makendi gionsi keri omuske Dr. Fred Matiangi araji kutumeka aso koligia kirokyo buraibuense aso mwaka bujirubere na merongebere ne tano nebere Songo boigo niganyari koba ngakwane kia abuna ase obokoreri bugae nigarachi kwane kia abuna abamenyi be bunge ya South Mugirango Ngonyara bale engere yabo gusaba kalyo buya chinga kyara chikuboli kiroge kyo nainde umwaka bwe kirubere na 25 nebere. Nje gonkoro kwa Mheshimiwa Dennis Makoli Sonko kurubugirango na ambugirango tole na bole chikora chia 2022 lakini nchia sana buya ono so mwaka mu 2027 naende na ondegeti onde na Matiangi tagete tokore change mugirango igo abantu bana bacha ige bagote bana Matiangi bweka naende gusiye ito ondete yo tigara magaga abantu bonse pi Matiangi bono Matiangi ochire general ngo DM lakini Matiangi ngo chale ne kiama kiae ekiama keri Matiangi yago chana kyo twensi pino otogo so ime naende onde bwense tari gocha kobe kiama Matiangi tari gocha goeta Onye go tageta goeta ase kiama Matiangi okobera naende 2027 injana manda etoko tabiri abajumbe bonse pi ebacho koru kiama Matiangi broad boast ya karonye rigeretiga Raila agachita akonye Ruto elinda akuleta myaye lakini inje munandigereti 2027 yetareka Raila ngo tigale Ruto karama tayo